Akekho sefonini yakho. Uthi delete ngoku ezizinto. Nozala akekho sefonini yakho. Delete ngoku. Kodwa mngaka. Fishe. Black Label. You. Oh, sponsor. Red Bull. Commando. Viceroy. Ba, sifika udrive yami necherry yakhe ithele inyama. Sathatha piece namsi ezona zinkulu. Ya nyama yalaka. Away guys. Kubo guys abo. Away. Yes, salute lo. Hallo salute. Otherwise grand. Senza njani show reel yakho? Kenza something intro. Unzenza xa senza show reel yakho. Ngizakwenza imeloni. Away guys. I hope ni sharp ni grand right ni relevant is type kubo. High still on yabo. Cheat out type. Yes good. Mna. Foni yazazi moswena foni nuzethi foni no. Yalo mneza lena se stage. La ceremony ndondoni. Enikwe ino hey ayanti support. Uthi guys. Siyeke nje. Siyeke. Ngakufundisa phayona. Hayi lo la we kwaseka none pha. Award ceremony. No kaloku but nami ndanishuka kwini kaloku kuthiwa xa uzophatha umcimbi awuvele emtakweni awufuneki uthi gqe nomlaza yabhatyaza ngumbu shot omngaka Fishe. awards bra no bra like Senganyo actually masimane new host ngikoni ayizobuya le kaka man danzobuya pha bra bandi ngikoni ayizobuya le kaka engabuyisi kodwa la we bra eke ukaphela la we phela kwala we kwadom yongino yakwa dom yaqomathixo wami ngazikuphinda ubuyele ta sike ndindize but ndandiza mos sandiza dalala balala ndandiza engomso okay wavuka ekseni asaphumelanga ekseni ngivula imekho seyidaka le kaka nathi kwakusethi alarm bana taka ngo5:30 6:30 ekseni kuzethu fanini ndigodole ebusuku bonke and beningakwazi ukwenza nantoni na bamandiye phayana after 4 taxi ingene ekhaya elitsha Uber ingene ekhaya elitsha after 4 mot yangena Ngalobe drive wala. Ngena petrol lokho iza request Uber la xesha. Then kwabekwa kusebe kulate. Ilamine we. Kwabe ulate ngosiphuma kula event ke ngokuwena ucenga ba yo baby. Ngami nje ngicima ifone lakha phaka behlala le. Yona ligowa bra. Zayithi alarm passims alarm. Phansi nje kuphuma ilanga. Dipa yozihlohle ngube. Phansi nje kuphuma ilanga. Bra kabane Kapa. Ukabane Kapa. Bana eKapa guys. Diphuma apha nxiba ushoti abagodola abantu endlini khona. Mana niyazi ingqele niyane Kapa. Bana eKapa. Kaka. You bana masimba akushushwe jozi. Ayabo ke awkward. Shushu umongoze. Kudraya masimba. Gaw ox lo mntu Jodi kamsonyeza pha. Jodi.
So there's yeah drawing yeah. Ibuya so focus and then izothatha ngozuma in. Umakhulu nempupileke leyo. Pupelo makhulu. Akanyoka iqhiya yakhe lecha. Ngathi lephiko. Inyoka le? Nyoka. Mizuzu. Uphupe umakhulu nenyoka inhloko bra. Jwama shiya lewe. Bamasiziyeke zobe zidde. Ushwabene. Nezandundu. I feel like yamazi lo. Yamas? Ngobe yamalo munomcinga ngam. Kaze babungayibona nyoka. Tuta. Wayizoba yayiyo. Inyoka le? Bra inyoka cho. Masa luphambane inyoka. Bra nali mehlo. Umlomo to be isnlitherishe la way around yena. Inyoka le bra. Yo asibole ngendlela Lo mama i-1 uthwele inyoka enhloko. Lo mshila. Liphi imehlo li-1? Nali. Joyabo. Nga. Nini bengumlomo so then lemnyoka i-round. Mhlawumbe uzayibona ngikhama iphinde bonisa abantu yayibo guys. Nali mehlo kuqala ngibe ngumlomo then inyoka irepishe la way phezulu kwenhloko yakhe. Hey uyoyikeka kodwa lo mama bra. Amaphupha akho la. Ngol yayibona. Jayiboka lokho from a distance ngathi inyoka lawe. Lelo sichudinga someone from or from a distance acacisela ba okay bra ukuthi uphuphe ntoni. Ishushu moslo. Amagqirha balekile guys azokuxelela abantu bekude nabantu ba-interpreta amaphupho. Kumhlawumbe umzobelele way yena athi gcinenye way esingayicinganga sonke. Hleli lo new timer yabo lo time unibalisela ba bebese terminus yabo. So terminus kufika ke ngoku u road accident fund yabo. So ufika ke kuhamba no gqirha bo test amehlo neno o driver pha. Ezirenkini. So ke ngoku Yamuncu mina ekamereni. obvious mama. Akuzana ibona la wena ku YouTube naphina. Mungu mna. Use imandi high izimandi eziships. Yabo. So ke ngoku uthi lo timer ke ngoku ba. Uze. Uncesta. Esibona worry ringa ta. Yabo. So uthi Wow. You said ringa ta. Uthi lo timer ke ukuba isession ilena yabo. Awkward kakuyenza. Kamuncu waphuza waqhela bra. Ithi sorry isihlahlo. Ay wow. Yeah. Sweet chili guys imandi za chips. Uthi lo timer ke ukuxa ifika phana. Mosku kubone xa kufika into entsha. Yabo. Kuvele kube awkward bekho bana bazobuza into ezichayiweyo hey bazositesta bavela apho wathini zawe eziphambene yabo so aba lamashita azobeka intende phandle yabo yani ke kutestwe ke ukapha amehlo lawo fumaniseke most driver yabo abaqhubayo ababoni most ezakakaziboni ezakakazimisa imoto lawe aziboni ezakaka most yazo yabo yabo so ke ukubenzelwe izpecs ke ngoku uthi Ngizobe specs ku Raf. yeah Raf nemali. awunodombolo lo mjita yabo lo mjita shushu beja unyela kaka but ke ngoku kufumaniseke ukufika kule kaka leke ukubithinditha apha ba eyasuka wathini bazositesta abantu kwafika yona bakuthiwa kuzotestwa yona ke ngoku awungayena yena umuntu uphethe icondition enkulu kunomuntu wonke thalo mjita udry amehlo Abadry nje amehlo. over wakhe like over so ke ngoku njengoba kuncokolwa ke ngoku pha ke ngoku uyabanjwa ke ngoku lo sister kayo lo mjita ba aman like hey le way like le mehlo akakuthuthezela so kuyaqabhuka yo sister alali ngezinye imini
So ngumntu like njani ke ngoku bra like le webisi solo wena mosapho so wathi wanikwa nendololo ke ngoku because uthi ufaka tea bags ufaka kwanoni namjita for unyanga elimehlo lakhe kanti jongincediwe phaya bethinditha lamnqondo pha abanye abantu sikaka bra abantu but semhlabeni apha njalo why abantu like yazi xa ninomsindo babuhlungu izindawo wena ibuhlungu le ndawo umqolo after babuhlungu le ndawo bona we why abantu bona xa nibona mhlawumbe kusasa eTexini sisiye Spani like une-anger awudinwa no mhlawumbe kaloku kwi-situations ezi-ox Brian ikhona i-situation qondo okay Yeah. sure ndithetha mna like laa nto umntu engena eteksini uyifile ba ifile yena like athenge ngenxa lo mama yona teksi bayandika yolo udiki wenyala mama udiki engena ya abantwana bangoku ke yolo mama asuba uze udiki wenyala yolo mama uzethi zengicala abantu ozala balawetha ngikhwela eteksini manje abazi nozala banenza ndifake i-headphone ndathanda uringa nabantu khanda yazi bandizathi ndifika phaa Jonga. negativity ndikhwela ekhostini yabo ndisayenza lewe i-cost security so seyidanga nexesha noba ixesha enganandisithetha okay ibhalwe 10 minutes okay yeah sure so xa ndikhwela apha kufike lo nozala ndimphakamele ndihlala apho lo nozala ndihlale kule ndawo yentontoni yetayera phaa njeba ndihleli phaa mna negazi ndikhuphe ifowuni ke ngoku kufacebook yeah umamzo ujeqe ufenge lo wami yabo for sure mosimehlo lawo yabo xa isithi lo nozala ubona incosi yakhe yeah kufenge efonini yami phamba ubuscrolla okanye ubone incoko okanye no ndiyascrolla lawo yezi Sure. pictures ezikufenge lawo Yeah. qha nami mna ndithe xa ndisitula qoma kubo wamna zitayipelele ijuice yakhumbulana nanxibe lolo mnana lowo mfethu yabo wanxibe isiketi sejini mna nami esithe ncanje kamnana hlabe wewe ibhubhi yakhe lawo ayinxityelonga brama mna nami ihlabile nepole so ndizama ungena kwezinye pictures so unozalo nobuthi hatsho siyazanisa ayaziwa lo enanga ugcwele efowunini yo hambana namama ufuna noma bambane efowunini yakho yo uphile ifowuni yami lost ke ngoku yabo bama nozala uzithi yabo uthi ubani ufuna nona efowunini yakho uthi man uFacebook lo afuneka ndicacise lo kaka njalo akekho sefonini uthi delete ngoku ezizinto nozala akekho sefonini yakho delete ngoku picture post zakhe kaloku funeka ndimbonise kaloku uba ndingene kwabanye yabo ba no yile wele nanozala engoko inodeftarke ngoku ndithi xa ndingene kwabanye abanye baveze nagamabele like nezishushu mosifenge wami mazi yabo so xa ndisithi ngamabele abanye bathe yo phambana nomama so naye ucinga le ntombi yakhe bese ifika nca hayi ke nozala nenzekayo iteksi endibuye eSpani kuyo sithi siphume etown nozala uyaringa nomntana wakhe bayo uyandidika oko since ntoni uhlupha umamakhe umakhulu lo mntana yabo uhlupha umamakhe tonto nangoku ndizafika engavasanga zitya kodwa ubuye esikolweni xa sigqitha apha eAlgoa nangu lo mntana uwela indlela uhamba namakhwenkwe misa drive akavula ifestire nqundu goduka kuthiwe ndithetha ngaye nanku kumele usedlini ngoku uwelile phakla cross phaa nentoni apha ngase-Algoa uwela phaa la mntana uthi ndithetha ngaye nanku life esiphila kuwo fanele ayitopiko la kula teksi oko sasilahla senze soyingene ngandla obvious kuthethwa ngaye akena ngene eteksini mntu intsango wamasema sanotshaya ngoku ndangena eteksini ndayofika nonke ndasasipana eCentral Central Glass Bar ndabuya nangena eback seat ndafika ndayibamba pha mna so ke ngoku kuyafuma ithi gcwele ikona yonke manje kuvula ifestire xa kuvula ithi paf mna leka kuba uyifale uyakhodola wena ndayazi nanamjonga ikum ndiyayiva namba enjonge ngoku nditshaye ndingxamile yabo
yabona ilapha wahlele bheka nobhenxibele uniform yabona bheka yabona shine naso nesithesho sasasitheshe esinukayo kakhulu nanami ndangena ndahlala ekoneni mfowethu so ndibeke inhloko eklasini la uya aniyale mamele umculo odlala komnye umuntu okaye wayedlala emotweni yabo so ndilawe yo wangena abamama bayithufu nini yangena eyi-1 yahlala apha phambi kwami kwesisitulo silapha ukhomajida lapha nomnye umntana yabo wangena nomnye wahlala ecam kwayo yo xa kungena lo wesithathu athi hawu uyayibona yena ba iyeza le fever nje baswashiya endlini uqoma makavase ngalo yena basingaguli cala uzalo uyadlala anizogula nizaba grande banoza nalana baliyeza lokhohlelele ya mna na sizindaki thina thina sizidaki hey money in the bank ngiyangcola dlala nefrandi umna nothuke nebeta i-avocado ba uyakwazi uyigreta hayi uyisele friendo yeah. yo friendoni For the loosening of the libido maniga ilibido fanini into egreno fanini non ayinawathanda amajita rust nina ngamnana ngafuna ube nestit mnanam afuna ni-overdosed no mnanam yeku-overdogster ibethe so ingahambi straight ngiyayibona mhlawumbe lilungiseke izanyawo zidubleyo nayibalawe apha like serious nawe i-grand for isinqa mnanam ingxaki kuma isosinqa sisifuba kaloku yonke lawe ihlaso yabo uyabagwera bengiqonda yohani yayibetha bani bile ikaka isinqama amasipinde ayibonanda bile ikaka so ndifundile mbelana sitsho ngoba ndifuna uyeka yona njebona ufuna uyeka ibhuzi ndifuna uyeka intsango ya la ibhuzi ndiyayibona ndiyayiyeka man ndiyanyama ngazi last weekend mandwana but not good not all at once kaloku nyanyanza ayiyeka bra jonga last weekend besiphume phofu kandiphuma ukuphuma because sihambe sotshopa phofu bendipha kwabongiwe njengoba ndipha kwabongiwe kwafika umjida kasima kwabanye abantu aba-ox ajuice wakhe hey okay kwafika lo mjida ox lakaka uzithi fika lakaka sanyuka sazobeka ibhegi isehla yathenga ibhiyazi eziyithu sahlala pha kwafika urengo safika pha sabameka sisela ibhiyazi kwapholeka so xa kuqojwa izozo ke ngoku pha man kuyanyuka kuziwa pha ladies kwanyuka mnganegazi kwazotshiwa pha beseyiteketizwa seyitekise ladies kwakusamalady ngalo pha hello ndiyakuva ya ladies hello yo ndiyiva brown wayiboots ayinodaka like kaloku eza ndawo kaloku ungasathweka usisi wakho uba yintweki kaloku wena yakwazi lo intweki babethu yo jam nakwazi noba ungayizulisela uyithi ndiyakwazi uyintweki wena bona no-party tavern bajita yekho udlala ipool une-stress khona nime phandle kha ndiyabona yonke neyenzekayo pha phakathi qele hamba maningene bhutazi sidala sincokola uthebaka fondini uyintweki fondini intweki yofloat uyaziwa yo ngoku wayiphika ke ngoku hayi ma kaka bentshilo simahande siweyile amane kaka ya yabo ngabe ngandi-ox ekamereni ezimane ezikaka zogqibele navo ithuwa beyisheke ithuwa
Uyazitya? you Uyazifo. Njani ziphi ezinye ke yona? yes zipi Zipho niwe. Jo ubotya walo mshiti nanke wana mayiko. bu Ama sethu siyenza into enzayo. Sifihlile izinto phamisa lengubo. Phamisa lengubo kakuhle. Ake uphamisa besinansika. Back up. Man this guy. ngathini supposed the way and then it sails the chippers Kuchipal. the chippers Makalisa. the spokesperson the chippers this episode is sponsored by chippers Chipal like imali ka. can you sponsor ni bakhona abantu yazi nje bangoku niphinde tune in because ngike ndisenda unepholeleyo so ndisemgcini ke boyisaphinde satrain again khona abantu abanemali abasibukelayo kaba stingy No, sanba stingy guys. Yazi into. Yazi guys. so bahla nokutya wesine event ngo first bangothi go sponsor sityisa abantu abafundondoni ngibona we go sponsor Black Label you go sponsor Red Bull Commando. Viceroy. Kwando nje mna neka. Kwale ibhena ikeja nje bunebhena Standard Bank Kwando net bank. Inga fresh kodwa lo yazi. imagine Nesibhedlele. Red Cross to promote health nge-battle rap because silwa ngamazwi asilwe ngezigalo yebona advertising Uyezha legendi Uyezha kodeni. no once mna ninize nedombolo nzanenza le mali Guys mazenziwe man ezweni. ibolana Wazingalibali nge-first. Sine battle rap. Sakhipha no one. First September lo jaya. 2024 yeah 2024. Yeah. Yabo. battle rap Battle rap though. Ayikabizo most location P. 469 premium Okay. it's a motherwell new one And you want ke guys. yeah Ebunza, the khona bungane. ku Facebook khona bako Google bala 469 premium uzayibona inhle Fresh venue yabo. cute yeah 40 rand ticket Sibe phana ke guys ke iPE ngobe sise Joburg besise Cape Town. Guys buyani nenze event apha size kwathini guys ke first ka September and then like next week sizobe sipha. hopefully lo bhuti mina ndi-skeptical I know. asifani ngalo way yena ucima nizawuza nyani ndiyani uzazathi G3 ibizawuza kakade la 3 from le 2000 Bawela likheli imphoxa lomjita lawa. zaniphoxa miyandazi mina noyi-2 nena ndingumprofethi Ayogrel lo wena bawela like imiprofeto abantu abazaza ngabantu yakhe. yabona sesifani sisenza kule 2 weeks bokhe sayipusha bazaza abantu otherwise kanti Yabo. like le way ba ndiyakuthanda taqhayi kubi 40 rand event zakuvusela why unga Yevonini yazi kwabanu nyana umuntu aphe. Yazi jonga bendinencoko like lelo bakhe wesinye. abantu Like beninencoko namayachita lawo izolo. Lamachita athi bana aqale into ebukhambana khanyana ma business what lamachita isession ebinjani leni. Amashita apha kwezi tavern ezilapha esibangweni yabo so amashita ayabona masiba kahlatyana zawi like phambene like ensiyazi ba itavern lapha area so amashita athi ku owners ba amanjonga sale bouncela thina yabo so bazi bouncers so jonga sibango nje like apha tavern ngabungana wari ngeza so nemali yethu akho nithi sibe yeah hayi ke session ngoku into ezenzayo intondoni aba bantu baye bazi owners babhatala lamachita ngotywala yo bayivala we akamukhi Muslim shit yamchitha yaba ibo umuntu onengoselambeleyo ndibhatale yayiv ngeshort okay sure izakhula njani ibusiness ngeshort ayisoze nje nabo so lamachita ke ngoku achinjakale lo wewe so cabe ngathi kubanje into ebumeeting akhanya yabo sure le way yayinto ye 3 months yeah
bebhatalwa but still ubhatalo like imali yabalwa la uyabo yeah tukutuku after like 3 months kwaqeshwa amajita ase-area ezikakazaziwayo bala maphara chayiweyo yabo bayiza napha nini yabo ezilona zibhatalwa ngotywala pha zona so ezibe siza ngemali sibekwe ecaleni because yasokolisa intshaqa yabo so niyasiluzisa njani yabo saninika utywala nisele nibe grand like ifana nabanye bakhona DJ abalo wethu yabo like andiyana bazothi mhlawumbi baya abusewa okanye bayancanywa la way okanye uzithi kanye like andiyazi sometimes uzithi yeah man ingxaki nathi sikule meko nathi nje guys yebo sometimes ube ungena usazi ba okay uzibani sangenzela imarketing kuyakazi usibhatala ohlobo but usithembise ngento ethile yami usebenzisa ngabani but then xa sekufika ezamini uyapenika ngoku kufuneka sibhatele and then aphinda xa sifuna ubeka thasa nubeka nze nibhatala into enje nanje phinde kufike bona lanto but ke kunathi sikwazi ubeka because mhlambi lo exposure kaye uba kule ndawo siyayidinga lo way because phakla black sasikuye igrand la black sasikuyo sure kage way situation le ox yayibona lanto so umntu DJs abanalando ba okay anizokwenza mali zabhatalwa ngoku booze ne andincanywa otherwise lo way ayikho grand but ufika kwamphanda yazi ba uphubani thenza DJ ibani because xa khona DJ yakamandi sure kiyena zifollower ngubani ozonqaya umculo nanzi igig elandelayo ye-birthday party ye-21st yenwethile yayibona so abanye abajita ayibona la way yebo because akho mntu forced by because sibe grand like ibonwe lo hlobo kwemfethu kamanye amajita ayibone lo hlobo la way kaloku xa idependa kwi-hustle yakho nanze nyina kaloku le nto yenu bengafuna ubuyela ebhaya abantu basebhaya azathi mntu ndisistar funa uba i-battle rap ufuna ubhatalwa imalenga umnike amatiketi ayi-10 bakha bathengise 1 but usistar afumana 90 views kwi-battle but uthe ukuba usistar yayibona we andithethi myth ndithethi into ebonakalayo yayibona we but ke okafika ekhamereni athi ndisistar ndiyi-legend ndiyinwethile yayibona we I'm in the culture kuvuka into zam ze-beef ke ngoku nedistractor nepotism leyo ngoku siyashuta apha ndiyashuta ngusimzi mna CEO yanix ngoku ngusimzi ngoku luthethayo bolando khona ngemisithi bitachungisa ba usimzi niyamuyiniswa kokoko kube i-owner njani uwiniswa njani kwi-battle rap nenditsho ba like yenze kanjani loo nto maqapha ka-understand i-battle rap ne and masizange wazibukela i-inathelo lakho mhlawumbe uvela ngene kwi-comments uze nge-anger uze nge-negativity le nto besutshungisa ukuthi awuyi-hater wena mtseke khonawo bawo kazi uyabhelisha nawe kanene pa yeah like a first bhelisha naba ne-creep bani creep ezakaka ile wo iyi-1 le usetshela mshito uzabona ipicture yami ku-Facebook wayo le kaka ngibola can't wait phinde kuthunga xa manje ngathenza thina ngathi nami zathe t-shirt yami kwathe manje thathe t-shirt I can't wait for ngibola the 1st of September guys 1st of September no i-1st ka September one guys 1st ka September one don't took kwisibhanqa qha ningapholelwa guys 1st of September sobe sisonke mos mara wephika nini NU1 469 Premium NU1 469 Premium eBungane Street yeah sibephana ke guys Strato sesquaring yeah sibephana sizosupporta hofa like it sal kick igama lo support iza kuzaba mnandi usupporta nix asifuna support yenu sigrand thina qha thina sifuna ndinezifila ke guys manje ibona i-vibe ka creative control yeah ezibona abanye amazange bazifile zawe bacimba sibalisa amasimba kunini sakidnap abantu ne-Uber driver butazi niyaphi namanani hey vibe na usasibeka la event bra lamshita sikhwela naye taxini Sandoni akubona sisuka esivelo shooter sasivelo shooter phi sasivelo shooter nolia kuze sikhwele kula Uber sifika udrive ama necherry yakhe ithele inyama sathatha piece nomsi ezona zinkulu nyama yalaka sakushorata era ichaya nyama yalaka yo no bayazo
usola la bra Ngila xa nibiza kwezi venda ndifuna support ndigrand. Cha ndifuna nina nizifile. Sizayitya nyama lomntana. Nonwabe. ya sasuka pha koliya Ane? Sakhala peace. Engako bangoni. Damn. Natyo umbhejo mna nabantu. Bawunikele ndoni. Japhambana yaphambana silambile fondini Vulini sibili bawucela silambile singatyi Sasilambele ngalamini. analambile baba ungalambanga wena nilambile mna suyicinga nje yami wena uzazwa unjani suyicinga lokho lo mjito le we serious Sicike lesikho sabuya ku-event ngosasimo Mr. Tin. yabona gogo nogaka Savuka ekuseni samo Mr. Tin. Samo Mr. Tin Sasigibele ngalamagwinyu ukutya kusasa. Sasilambile. Queen celebrate no kaka brother like what she did like his story like kavele away ucima imini ngaqala lo hlobo kwakusasa like Uvuka ekuseni. Uvuka ekuseni. Uvula ibhotolo Mr. Tin namagwinya. kugqithwa ngemoto like kwagqithwa apha mos extension kwathengwa Sasuke mother wena. Kasuke Motherwell kwayiwa straight ku-event abanye. Kwaziwa apha. Kwaziwa apha kwathengwa amagwinya kwaziwa apha and then abantu bavasa wavaywa. Sabuya thina ke kuseyithrikuzwa hotbox. Ndandehle phana na straight. sa hotbox aphi Sa hotbox emotweni Onyx kaloku kuze sithi basabona basa sabe siyigqibile zol before the freeway wena. And sachaya ngokene baleke isimoto. asi braz sezofa Yayibona sikasoza sibulala mapapa ayedlala No, give me. Pinda drive. ngaqhuba mina Qhume emotweni. Benita phe. okhona na Hayi ngekho. Oh, kusawuna buya lisenza lanto. Kaloku awungekho lokho. Nini? Sakushiya pha kwi-event. Hayi kum. Phela ixesha le-episode. Busithini? Nabuya lisenza lanto kaloku. Kubuya ngamagwijo nentoni. Ngosasibuya. Ndiyakhumbula lokho. Yekuninzi lo mbuyo. Ngosasibuya pha kwi-event yokuba sisiya Yeah, so shoota ku-Stone Church Lenza lanto Park. still. hey boy Hotbox again. guys siziwitenierians Na aningamaphara. ayabhangxekile wena kama unye Yathini? ana kama mna Bekutheni? aziwishe eqona phara Kutheni uzagama idamta? Yeah. Para. Zahlabiza tayizowe. Okapi yami lapha wodropita. Lapha okapi yami tayi wodropita. ekutaba phephela Ethithwa ndim le waiter. ekutaba phephela Ethithwa ndim le way. Abantwana lo xophilita uthi image yakhe yahlaba. Yahlaba mna bra. awusibuza kumbo ngitrenisha undepa wena Ongekho naxolo ngoko wayicharge zamurela mntana. angekho Yes sis, konyo. but icherry frank imure man mna yazi. yazi icherry engamuriyo brali Bayingabiwi noba imuri but bayingabi wiki. no bra mayimure bona bra okay xolo chomizanayo Xolo friend ne but ndifuna uya kule nto ayithetha abantu ndifuna ubetha umuntu onoxolo. Cela usho bana le wrong. Ngikhabanyani ne. Nakho kwenzeka sihlele lounge, yabo? Yabo la kona yethu mosiphe lounge. Sihlele on the hang pipe ngapha ibhuzi kangako kwagcwele itafile futhi ngalamini. Sihlele. Uhlele eqaleni kuba usukela ipipe ne. Sihlele pha. Kuthi qi icherry mzi. Ize emntwini wakho. Imthi. Ani, kunini like iyamdlaka ngokhabonse bebamesha lamntani kuba ningavele ekhamereni. Ngiyamjala bahuzithi uthi ngimulwando. Hello, kuthini? John ndayibala ngihleli phansi emzini ndayibala. Balimets. Okay, sasukuma apha ngikhabe enhlathini. Ihlelo uncumile lo. Ngibekhe yantshintsha nayo. Ngamsusi. Khadi hi. Msusa hleqo ma. Ukujika ngayo ngomvempama. Wakala uva kamnandi. Wazoyikhabuza ke ngo ndiyaphakama ndiyeza. Wazothi kum ayakhambe nawe. Yo. Qhuma ngasikini imdepe ngoku. Cause ususa umntana abantu bandekha susela umntana bra umilano yenza. but nje yami mna nondixela yona mna cherry
funeka imure mna ndiyakuphakamisela mna ntwana yam abona nje yam mna bra like nawe fethu zange ndibona ndisilwa xa nomsindo yazi ndiphambene but umsindo wam phila phele athi vuvuvu sithi ngcinga uzethu yeah ngithethe singcifu umsindo wam phela kwalapha fonini qithi wiwi yabo kunqandwe eqala kayi-15 kakade kaloku fonini kayi-15 kala uzethu kaloku ifanele ngananga Ngeke mzi. seyiqawulinye intloko le kaka watshintshe lenye time aphayo incancazela qondiwe lo mjita seyiqhawula inye intloko like the only thing endiyibonayo naxa ndijonge umntu ndizolwa naye ngoba Eyibolani. andibawula uphinde uphakame yabo engeke ukuphakama kwakho uzandisokolisa izoba yi-competition leba yandiphepha lo mjita Yeah. so ukufumana kwam yiwa hey yabo ungaskulale yabo so ndibe netshere enyabileyo why uzonyaba but guys like ningabi violent like to emadodeni yenu namadoda abe violent kweza wewe but sensitsho when it comes to parting nekwe party njani fanini amuru mjita uzomura umshito mna okanye yitshere kaloku mjita ngamasheri nanamshito umntu afanini ngomntu kaloku imeko yithi self-defense mandikhabe then mtsho uredi ndi-pacifist andiyilwi ndi-non-violence wena kapapayisi iphelele ixesha wena ulwi Andiyilwi. awufuna uqhekeza abantwana babane olive up awulwi hayi aqhela la mnqundu ayindela kaka olive fonini ingaka la kaka indika isajayiva into yang qona ndibambe ngebhandi uzeta ithi uzeta ngephethe tseke zapha ndiyacapela we yongahoya bra kodwa ube usenza amasimba kaloku ndiyenzile le we ndigqithile kuyo so mna ndiyikaka yomntu yozundela sutshintsha naso soye uzibileyo ndisasibona jamphola phola yo yanditshintsha nyakaka shishakele fika la mjita bala mjita besama naye mhlophe zaza kaka zonke lele sasama naye uzithathe namba yakane negama lecheri anathi imbali something mala mshit kama lakho ngiyagqisa inqana ndibrakathethe nowajuice bakho sisukini apha sihlaleni ngapha xa sifika pha zingaphezani wani amaginza xa khona sesihleli kuyo uyayishushu la kona okanene ndaduka mna hayi yazazi lokho uyahamba yonke la long street ndipha kaloku ngoku mna nalana mandigadele jago ne-enga ndinomsindo nyhani namaginza otherwise guys mpapayeni we love you hate to leave you ngendlela grand but otherwise keep on following ngalibali subscriber ne-like creative controllers Jengiskipa 250 How about Dombolo Sure guys